Hello, my dear friends, and welcome again to our Holy Week reflections. Today we are celebrating Holy Monday, and today we will be reflecting with regards to our experience of the Holy Week in this time of COVID-19. Ito mga utod, isa ka bagay siguro nga inyo na eksperyensyahan ang kinalain sa sininga Semana Santa, sa tanan ng mga Semana Santa nga ato na agihan, no? Kag wala ta kabalo kung sa palaabuton mag-aago mabala kita sa sininga pareho o sininga sahi sa paghiwat naton sa Semana Santa, o kung hindi, we never know kung maliwat pa ini nga klase sang pandemic nga ato gina agihan sa sininga mga inadlaw. Kahapon naghiwat kita sa aton nga Palm Sunday. Ang iban sa inyo siguro na maguhan nga ang pambindisyon paagi lamang sa social media o kung paagi lamang sa telebisyon o kung sa radyo. Although ang iban sa aton nga mga Katoliko, do hindi naman ginabag-o sa ila. For example, kung ikaw miyembro sa una sa mga lay associations or renewals, ito dumayon sa una nga may isa ka grupo nga ang ilang way of expressing their faith is paagi sa mga panyo, kag ang ila leader magapangamuyo sa radyo kung sa TV kag ginakapta nila ang mga panyo, no? I don't want to mention the name of the organization, but I think you have the idea. Kag sa ato tagsa makabalay, may ara makita sa tawag nga mga santos nga ato ginauyatan kung kita magpangamuyo. No, nga amo kita sining klase sang mga Kristiyano. Unlike sa iba nato nga mga utod nga hindi Katoliko, they would not find it strange nga they can just pray without any object, no, except the Bible, for example. I think kay tungod ina kita nga Katoliko are incarnational in our belief, no? So ano mo sa incarnational? Incarnational. Nagahalin na siya sa tinaga nga incarnation. And the Bible says that and the Word was made flesh. Ang Diyos nga amo ang pulong nagpakatao. In other words, when God manifested Himself in His second person, the person of Jesus Christ, gipakita niya nga kinahanglan niya nga ang tawo may mabatian, may mauyatan, may makita, may mabatyagan. In other words, ang Diyos nga ato nakilala, nagpakilala sa iya kaugalingon, paagi sa sini nga mga pamaagi. Sa pamaagi nga makita na siya. Amoy na si Kristo nga nangin tao. Ti kita nagasabati na siya sa aton nga pagkatawo. Paano nato gina-process ang information, paano kita naga-experience. Ti iban sa ato may ara sa tawag nga mystical experience nga unmediated siya. Sa yuron, hindi na kinahanglan sa mga instrumento or mga bagay-bagay, agud nga maka-experience siya ang isa ka tao sa isa ka feeling o isa ka vision o kung isa ka emotion. That's mystical. Pero sa aton nga kadamaan sa aton, we are incarnational. Nga incarnational, kay ga proseso kita sa ing bagay, kay ma-experience naton ang bagay paagi sa mga butang nga masiling naton nagaagi sa aton senses. No? So that's why, for example, nagahod naman ang mga ido. Ang ito sa tupad balay. Timing na balay ako mag-taping ko. Tinaghol. Do you see? Incarnational siya nga ahaw. Kaya mabatian naton ang sound. Kung pa example, magkaon kita, paano kita kabalo nga manamit ang pagkaon? Manamit na siya kay tungod nga aton natilawan. Or mas rin kita nga kahamot, nga mahamot kay tungod aton siya masingutan. Nga manami tulukon kay tungod sa aton mga mata. In other words, our experience enters to us through the mediation of our senses. The sense of hearing, the sense of sight, the sense of smell, the sense of taste, the sense of touch or feeling. Tidira kita nag-agi. Tiamon ako nga sa subong, do medyo na baguhan kita nga ahaw. Because our senses, our way of interacting with experience in the external world, do medyo na-deprive siya. Nga na-deprive siya.
Kaya tungod nga hindi kita katipon, hindi kita kaprosesyon, hindi kita kapabindisyon sa ato nga mga lukay paagi sa bindita. Tinamaguhan kita. I am sure of that. Pero it comes also with a lesson. And what is that lesson? Kaya ang lesson naman ang musini. Kung kaisa nag-shift kita our incarnational spirituality should have been balanced by the Word and the flesh. No? That's why the Word became flesh. Sa yuron, while we are using our senses, which is our flesh, to experience the Word, sometimes we have forgotten the Word also. That in the beginning was the Word. Naman ang isa kalipatan natin That's why kisa ang iba nato nga mga utod nga mga Kristiyanos nagasiling sa ato nga mga Katoliko nga kita nga mga Katoliko mga panatiko kita nga ahaw kinatamaan ang aton nga rely on the senses. Sila naman they don't rely on the senses and they rely too much naman on the abstract sa logos lang, the word. Why nas sila sang flesh, something like that. In very simplistic ini siya and I'm not condemning any other religions or making bad comments about it. But it's a very simplistic realization. So kita Katoliko tani, we should balance the word and the flesh, the word made flesh, so that our incarnational spirituality will become more real and more realistic. So paano siya? Nga kisa nag-shift kita. Kaya tungod nga for example, duduman ko sa una, when I was assigned in the cathedral, ang kakatabo is, ang mga tao kung mapabindisyon sa ilang sa ilang palma, sa ilang lukay, hindi ka na sila makalin, kundi sila basa ilang basa mo gina nila yung lukaya, no? Kaga, kundi isa, magdinumugay pa na, madinasukanay pa na. Nga naghahambal lagi, nga nagapakabalaan sang lukay, hindi iya ang bindita. No? Okay, yung bindita is, nagapakita na siya nga ini nga butang naging balaan na siya. Pero what made it holy, duha ka bagay, is the prayer. Oo, the prayer that is said over the leaves is the one that makes it holy and it is expressed in concrete by the sprinkling of the holy water. No? So duha na siya. No, hindi nga siling ang holy water yung mo nagapakabalaan, isa kalipat kitas na So that's the flesh, that's the senses, the water. But the word are the prayers. Malam mo nga itong paghabuhi amo na sa simbahan Katoliko is always together gina siya. The word and the flesh. So sa technical na siya nga is the matter and the form. No? For example, sa misa, ano ang flesh da? Ano ang matter? Tiyan mo na, ang ang ostias kag ang bino. Ano naman niya ang word? Ano ng consecration, the prayer of consecration, this is my body, this is my blood. It recognizes that our human person, our human being, duwa siya ka component, no? Of course, St. Paul will have another idea, triad na kay St. Paul, no? Pero sa simple nga istorya, kita may lawas kag may kalag. Tiyan mo na, sa sakramento nato, may arap man na siya nga word, may arap man siya nga flesh, no? Ang problema galing kay sometimes we become too focused on the flesh and we forgot the word. Amo na, no? Kahit subong, what you got is only the word. Medyo na alang-alang, kamo kay nga, doon na-separate ang word kag ang flesh, no? Doon na-separate siya ang matter kag ang form. Although the matter and the form are formally for the sacraments, no? Pero amo na, the blessing and then the expression of the blessing, medyo na-separate siya by distance of space and time. Kaysa una, upuday na sila mo. Tiyan mo na mga utod, no, nagapakita sang leksyon, nga kung ang aton nga kalag, ang aton nga lawas, waay nagaupuday, it will not give us the fullness of the human experience. Kagis ata magita ka spiritualizing, no? Dumabo kalag ka na lang niya. Nga wala ka niya lawas. Kung kaisa na tang magita ka humanizing, nga wala naman sang espiritu. So this experience of the Holy Week gives us a very good lesson, no? A pedagogy on the beauty of our way of living our faith as Catholic Christians. No, nga kita ang atong pagtanaw sa pagtuota is holistic, complete and composite. Nga may ano siya, may lawas kag may kalag, may spirit kag may matter, no? Or may spirit kag may body siya. So I hope naintindihan niyo ang buko silingon, no? So this is a very good lesson for us
that we should not be too focused on the matter. Kaya tiyan mo na, as I said, ang tendency nato, no, especially kita nga daw medyo especially the masses, no, ang mga masa nga well of course nga pisa sala man namo mga pare kay kulang ang ato nga pagkatikay sa ato nga mga tao, we become too focused on the objects, no? So we forgot the spirit or the form or we focus so much on the body, on the sensible, that we have forgotten the spiritual. Kagapon amo na siya, no, a very good experience of a lesson for us nga we can celebrate the Holy Week. When we celebrate the Holy Week, it should be composite, no, as they said, no. Of course, iba would some would pronounce it composite, no, but I've heard somewhere it's composite. So in a way, puday bala the body and the soul together, the word and the flesh. Te amoy na ang ato leksyon. Second point in our reflection of our experience, posible man nga amo sinino, nga we are being reminded that sometimes we need to detach from what? Detach from the familiar. Detachment from the familiar. Nga naga-experience kita sang, shall we say, kung sa kuan pa bala, kung ikaw addict ka or codependent, no, kuan kita sa withdrawal symptom. Ano withdrawal symptom na? Basta pagka panigarilyo ka, naanad ka manigarilyo, tapos mambalong ka sa doktor mo nga, untati ang panigarilyo. Hindi ka na dahil makauntat, no? Kaya nga ako, untatan mo na sa dayon, doon nagakurug-kurug kasi na, doon nagapangita ka bang, nagapangita sa ginhawa mo. Pero actually that is termed as withdrawal symptoms, no? Na bilang sa gapangyami ka or ma-depress ka, kaya na maguhan ka sa imo nga codependency or sa imo nga familiarity with a substance or with an object or even with a person. Like for example, no, you are so for example, namatyan ka mo, kag hindi nga tao palangga mo gid kag naanad ka, there will be a period of time that you have to withdraw, no, undergo withdrawal syndrome, no, nga masubuan ka, mamingawan ka, kay nga iway nang tao da nga upod mo, no, so namaguhan ka. Tiyan mo kita siguro subong namaguhan kita. That's why some people, well, of course this is their own way of doing it, kag is their way of expressing it. May iba niya nga mga sa iba nga mga dioceses, no, nagalibot ya ang pare ka mabindisyon sa gwa. But here in the Diocese of Bacolod, I do not know if we made it, no, or some priests made it, but well anyway, that's their various expression. They're trying to mediate the graduality of the withdrawal, no, so something like that. Pero ang punto de vista diri amo sini, sometimes we have to withdraw so that we can appreciate more. I think that is something that we have to be conscious of. Kisa ginakuha ini sa aton, agud nga mangin ano kita, nga mangin appreciative pagkikita sa bagay nga wala na nato na experiencehan. So, kabay pa nga ang iya tinitaning epekto amo sini, nga mas madalong pagid ang ato pag-desire to experience again that which is familiar. Kaya ang delikado naman sini is we will shift to another, amo na pala permino, the pendulum would always swing back and forth to various ends. So, iya tendency sini, base bala, maanad kita sa mga bagay nga namaguhan kita subong. No? Amo gina siya isa ka problema. Kisa na maanad kita sa mga bagay nga namaguhan kita. For example, subong kay tinamaguhan kita nga wala kita sang prosesyon, wala sang pagbindisyon sang lukay, maguhan ka. Pero, ang problema sinada, kung mag-shift ka magsiling, pwede man ang gali. So, hindi na lang. Ang delikado na. So, the best attitude that we will have to instill and to develop in our hearts is a musining attitude. The attitude that I will develop a deeper longing for that which I loved and is familiar with. No? Na balang, kay tungod nga hindi mo siya nabaton subong, hindi mo siya na-experiensyahan subong, mas handom ka pagid nga mas experiensya mo sa sadason. So sa bagay, kaluoyan sa Ginoo, kabay pa, nga by the next Holy Week,
we will have that desire, no? Hindi na lang kasi masaling kita nga, kung normal man lang no? Walang gyapon na, kada tuig, liwat, no? Mabindisyon kita sa Lukay, maprosesyon kita sa Biyernes Santo, maduaw kita sa mga simbahan, so mabindisyon kita sa kalayo, no? Pero kita pamilya na kita may tendency kita nagasiling, may attitude kita nagasiling nga, mo man nagyapon nan. Subong ya ka hindi na amo gyapon. Lain na. So, ang iya nga attitude nga ginatudlo sa aton is we have to look at it from a distance and develop a longing, no? A desire. Doon sa kuan babala kung mapanagitlon ka sa pagkaon bala nga nahidla ko sa pagkaon ka wala ka subong dito ka do mangita ka pag do na pangita-ngita mo gid siya so that kung mag-abot na ina nga panahon you will come to appreciate it better, no? So that's one thing. That's the second point. We should develop a longing for that which we are familiar with and have come to love, no? The longing, that desire. So and avoid becoming too comfortable with what you are unfamiliar with, no? Kaya for example, no? Example bala, it's an acquired taste eh. For example, bad habits niya in terms of the bad habits. For example, sigarilyo. Una-una, hindi ka pa na namian, lawayan ka pa na. Hindi ka laway, no? Pero kung sige-sigiho mo na, manamian ka na. Tiyaw man eh, if isolation, the absence of the body, of the flesh, of the senses from our celebration, ang tendency sinang danger, nga maanad na lang kita nga, wala na lang. Amo na siya ka bagay nga dapat naton i-avoid. The third point that I would like to propose for your reflection on this Holy Monday is this. In terms of detachment from the world, no? Man siya nga bagay. Ang ato nga mga una nga mga Kristiyanos, they have this practice of fuga mundi. Anong fuga mundi? To flee from the world. To detach themselves from the world so that they can enter into themselves. Kaya bala mo kung nara kita sa kalibutan, ara kita sa gwa, normal, no? Magarot, no? Kadamo sa mga bagay-bagay nga hindi mo makita sa kaugalingon mo because you're busy with the externals. That's why they have this fuga mundi, no? The eremitic life. That's why may mga eremitanyo kita sa sugdan, no? So for example, si San Antonio Abad, no? Si Saint Anthony the Abbot. Later on in the Western monasticism, Saint Benedict of Nursia. So ang inimo nila, they detach themselves away from the bustling world. Kita, we are forced by the circumstances, no? So tani-tani, ini nga specialist ini nga Semana Santa, kay after all nakaagi na kita sa several weeks of home quarantine. I know some of you natak-an na sa hari ka ubos ang tanaw da sang TV, liwat naman lang na daan na ang napagwa o sa radyo, o malagapon ng mga news, o ang inyo da Facebook ron ginatawag nila misery scrolling, no? Kaya nga halaway bisan wala ka na sa makita, da scroll ka na lang ng scroll. No, kay because withdrawal symptom nato na siya eh, no? We want to connect with the world that we are familiar with, no? Tikang kuha kita, may separation. So, we want to put normalcy, no? Normalcy in the process of our quarantines. That's why YouTube, iba may ara internet sila, Netflix, no? Kung may account ka, Facebook, and so on and so forth. Para ano lang, para to give us a sense of normalcy, no? Kag sanity. Pero on the other hand, pila na kasimana, mga duwa na kasimana or duwa na kasimana, I think, or tatlo na for some of you who started it early. May ara na kita sang sang feel sa sining proseso sang atong kabuhi subong. Ang ginagda naman siguro sa aton is after that we have already tried to deal with our withdrawal symptom from the usual familiar way of life that we have, how about entering naman into the inner self, especially during this Holy Week? Masulod naman kita, abi. Amat-amat naman kita nga magsulod sa kaugalingon ta and look at and connect from the spirit that we are disconnected with for the longest time because of our busyness.
Kisa naga-istorya lang kita sa Dios, kisa naga-istorya lang kita sa atong kaugalingon sa panahon kung Domingo, nga isa ka oras, for example, or sa panahon kita nagapangamuyo. But this special moment in our life, of this special celebration of the Holy Week nga layo kita sa isa kay isa, this can be an opportunity to do fuga mundi, to flee from the world. Because after all, we are really forced. We have no choice. We are isolated. No? We are in our own house. Unless lagawan ka. Hindi ka kagwanta, hindi ka magwa. Well, anyway, may mga rason man ang iba, no? Iba niya, pangitas ng kinawala, no? So we understand that. And because there are some people who cannot really afford to stay at home. But for those of us who can afford to stay at home, stay at home. Kaya mo naman ko bala, no, ang basta una nga panahon, no? Klaro yun, basta mga tigulang. Kaya kung magsakay ka lagaw, makagdala ka sang kagaw. That's why lapitan nila ang word nga lagaw kag kagaw. It's only a matter of one letter, no? Kagaw kag lagaw. Ang palalagaw, damo, kagaw. Kung kaysa, kung lang tiil mo, ang kagaw, mabala mo kung kakatol. Di ba mo na, kakala, may kagaw na. Usually, sa una doon dumantas ang gagmayta, kung may mapila, sa sunod kakatol-katol, gamba lang itong inikano, lula, kaya man kadamo kagaw. Basta may katol, may kagaw. Di ko nang tiil mo, kakatol, maglagaw, kaya tugod nga may kagaw. Pero, for those of us who can afford to stay at home, but there are, of course, people out of their profession, out of their good heart, they cannot really afford to stay at home, especially our frontliners, and we are really praying for them. But for the rest of us, nga may balay, kag may pagkaom na sa sulod sa balay, kag pwede man lang kapahimuyong sa sulod sa balay, papahimuyong kita. No? Nga ahaw, because this will be our exercise in the fuga mundi experience of our Christian brothers and sisters. To separate ourselves from the world in order to enter into the inner world which we have come to neglect for so many times and so often. Ti kabay pa sa nga Semana Santa mo nino kadto maguhan kita, especially ako mismo na maguhan man kay nga this is one of the busiest season in the calendar of the church, no? Kasi tani kun ordinaryo na ini nga panahon, nagapractice na mga sakristan, nagapractice ng mga choir, nagapanglimpyo na sa simbahan, no? Iba nagamatamat na pamakal sa mga kinahanglanon, no? This is one of the busiest seasons of the church. Pero subong wala, no? Pero it pushed me to realize nga amo na enter into the inner world. And met the Lord there. No? Met Christ there. Hopefully. No? Because the Lord resides in our spirit. Ti kabay pa nga ang ato nga paghiwat sining nga Holy Week is more of an interior celebration more than the externals. It's more of the encounter with the Lord who is with us all the time. After all, He is called Emmanuel, which means God is with us. So hindi kita siguro makalakad sa simbahan, kaya bawal, especially mga tigulang, mga kabataan, ma-quarantine ka muna 24/7. Hindi ka magalilagaw. Sa mga, sa tigaman ulo. Pero subong hindi ko makita mga kabataan sa mga dalang na nagalayaw. Mga tigulan daw wala naman. So we are really separated from our normal connection, no? Kamo ng simbahan, no? Di ta pwede ka lakat kay tugod dedakpo kamusang tanod. Mayamana. So, what do? We enter into the church within. And that is the heart where we believed our spirit lives. No? So, of course, naturalmente, when I say heart, I'm not referring to the physical heart, but I'm referring to that inner core of our being where we can encounter the Lord. So, happy Halloween. No, I'm just kidding. So, hindi ba tayo ka happy Easter, no? Kaya nga, layo pa, sa Domingo pa siya. Pero, have a blessed celebration of Holy Monday to all of us. So, may the good Lord give us that grace to enter into the interior life. Amen.